segir þú að skrifa grein húsnæðismál útlendinga? Ert þú eigandur að þessu húsnæði? Ég hef ekkert við þig að tala. Og hvað þið búin að búa hérna lengi? Í 2 ár. 2 ár? Já. Ég var að hugsa hvort að þið viljið koma og leiga hjá mér þangað til að þið finna ykkur eitthvað annað. Skál. Og velkomna í húsið mitt. Það eru ekki allir tilbúin til að hjálpa þessu fólki. Ekki þegar þessu fólki. Ég skal líta eftir henni og þarf að fara að vinna. Er það viss? Já, ekkert mál. Ég hvort sem er einna heima. Veistu kennitöluna þína? Ég vil ekki að þú fara með hana út nema að tala með mér fyrst. Ertu reið? Nei, ég er ekkert reið. Ef við fáum ábendingu ólöglega innflytjendur þá skoðum við það. Ert þú með ábendingu? Ha, nei. Hey. Var önnur eitthvað með nætugest í nótt? Já, ég. Ég vil ekki hafa ókunnugt fólk í húsinu mínu á næturnar.